khopi nom chun ei nem e. Chi masa gol ngai chinglenna khopi, hun kal ka ngah lel e. Zion lapi ngaisang nikho le, mil tange ka leiset puldouna, leitante puldouna. Zion lapi ngaisang nikho le, leitante puldouna. Zion lapi ngaisang nikho le, mil tange ka leiset puldouna, leitante puldouna. Tahsan chate kikhen ni teng chule, Khiso puldouna jouse beitante. Leilung ngaina jouse chu van khopi ngaina jo hinte. Chi masa gol ngai chinglenna khopi, hun kal ka ngah lel e. Zion lapi ngaisang nikho le, mil tange ka leiset puldouna, leitante puldouna. Tahsan chaten del jing u hite o, lungdon kana puldou umlouna gam. Gol ngai chengchenna khopi, ngah lel in nitin ka galdo. Chi masa gol ngai chinglenna khopi, hun kal ka ngah lel e. Zion lapi ngaisang nikho le, mil tange ka leiset puldouna, leitante puldouna. Thokit nikho, ni loupi ni teng le, iti kipah thanom aum tadem. Van loupina kivona, van buva ilen lou ding u. Chi masa gol ngai chinglenna khopi, hun kal ka ngah lel e. Zion lapi ngaisang nikho le, mil tange ka leiset puldouna, leitante puldouna. Ka hinkho hi puldouna le kana mang taponge Pakai nang jalin. Masa le na van khopi nom chun ei nem e. Che masa gol ngai cheng le na khopi, hun kal ka nga lel le. Zion lapi ngaisa ni kho le, mil tange ka leiset pungdouna, beitante pungdouna. Zion lapi ngaisa ni kho le, beitante pungdouna. Zion lapi ngaisa ni kho le, mil tange ka leiset pungdouna, beitante pungdouna. I pau, Pu Late H.T. Jamkholet, puldou mitlhi thehna, Kusa Ankong, Amun Tuinom, CC Pool, anikho, 16 December 2020. I pau in eidalhah nung uva hi, tuna hi achate, amoute, atute ho, insung mi angailu jousen, ama igeldoh nau, ama ilungset nau, tuni kal a hi program ama chunga hi kibol jou talou ding ahi jeh chun, sahna langa u le nao, insung mi, tu le cha, minphah thei chan ihung kiminphah uva nangho, agamla jong, anai a jong, jet le vei a hung nahiuvin. Nabonchauvin insung mi thalheng in kangailutna kajana salam kahin bol e. Ihung lhun uva chu chibai khat le ni kibol jongle atamjo hi chibai kibol jou lou ahi jeh in. Malanga tou thei, chule touna hi langa ong tampi aumin, tou thei dan dan hung touvin lang. I pauvin adam laiya ana sei chu ipi ham tile, kathi ni le meithal long i aram khat nahin kap ding u, dahpi jong nahin chup ding u, ati ahin. Hia chu tunia hi, hilai dahpi jong ikhai uvin, chule meithal jong hilanga khun thal ni aumin, achang hi tampi aumin. Joule program kipat masa hiche kin chu ibol diu ahin. Meithal kap thei jam khat, joule nahung kivel un teldoh diu. By name a min a hiche chu akisei thei pon na. Athanom tahtah um thei, athanom lou beh kisep kha thei ahi jeh chu. Atu acha hi tahtah, insung mi tahtah, heng le kom, khosung mi, houbung mi koi hijongleu chun, hilanga hi joule hiche kin khat chu ibol ding u. Chule pate ahen lang sese hin dahpi khat vei vei ichup ding u. Ajat chu hijat mong kiti poi na. Hiche kin chu ibol chai teng ule hilai program hi, computer jong kitat pon, akihom pon. Kabepa toh achom lam tah hi kahin jih lhah hon a hiche hi ol ol a in tol ding u, nomtah a program iman ding u. Ichai chai ule, ankong langa ineh diu idon diu bol ho khun amaho jong hung kichai intin. I pau ngailutna uva chu tuna hung jouse hi an le louva koima kinungle lou ding. An ineh soh kei diu hintin, hiche chu thumakai tabanga kahin sei hintin. Hichu kilhon chun thal ikap ding dan u le dah ichup ding dan u chu ken jong kaha hilchen thei pon. I pauvin chate ho lah a ana sei jeh chu kabepan hilai hi themcha khe hin belap hen lang, hin seibe hen lang hile kanom in. Akap ding le achum ding ho chu imna mun chai uva ready sa in im jing diu ahi. An jou phat jongle houlimna hung ting ahin, amasapen in tunia jet le vei a u le nao, pi le pu, nu le pa te ho ngailut kouna, hidaham tuni kapa umlouna chunga kouna kahin bolna uva hung ho jouse amasapen in kangailut nau chibai salam kahin pe uve. Kapa hin kathi ni le meithal nahin kap diu, dah nachup diu tile, athi hi apharak, athi pharak in ahile, ajan mama chu boldoh tei ding tulai leiset koi nun dungjuia chu bol, koidoh vaivei ding ti lungchang um phat in, Ima hi akigong thei tapon hijongle kusa ni le. Hichu, hiti teltel ti jong ahipon ama kamchang ahi jeh a chu, meithal jong chu khat le ni, ken jong kachoh ahin. Keiu hi sakap lou te, tukum mipi ti ham lin chung meithal khat achon, ken meithal khat kachon. Kapu, kapau, kapa le ka u khang chan a hi meithal khat cha cho khalou te, meithal ni kachodoh uvin jeh chu, kap ding ti chu khat le chang khat chang ni jongle, jeh chu, kap ding ti pa chu ahin, chea chun hiche tum jong kati pon, kapan asei a chu kap ging lou ding chu, hinjo le, khonung le lungkim mona hi khante tia chu, thi ni jan a chu jan khang lai a meithal kikap chu ve chu le, miho hi hung lungboi khante ta chu i gal a ma mi um ahi a chu, ana kibol lou ahi tai. Hiche chu, chapang hon, hiche chu hin gong to uvin lang, chukit le, dahpi hi ahi ahile, tunia kan khailona pen u hi, kapa hi athi ni chu, koimacha hi akap man jong umlou a, kipei kai phat uva chu. Tunia hi, adehset in chilanga tehse ho kapi Mangse hin, kapi Lhingneikim ahin, chukit le langa kapi te ho jong hi, athi nia chu kap man lou ahi tauvin. Tunia hi akap kit uva ahile, melse ding ahi a chu. Amahon, dah hi khatvei vei achuh uva ahile, kapa kap ahinau, hung hi hen lang amaho jong. Alung chunga kang kap me ati nau ahi theina dingin, kapi teni le, ilanga, kapi te ho, kanu te ho, koi koi jongle, hung dingdoh uvin lang khatvei vei ta nachup ma, nivei vei chup namu jongle khatvei vei nai ti chup ma ahile, natou nau nanung jot kit diu. Hiche chu jou phat le chun program ipat diu ti pa chu. Tunia hi, ahung jouse kapa ana kap man lou a, ana lungkim lou aum kha ahile. Tuni hin, dah jong hi kikana ahi a chu, khatvei vei hung kap uvin e, tia kan kou nau ahi e na. Hin choi o boi. Ina gang pe wo meithal khat chu. Ama support. Honpi nan tunin na pute in na vai lampi hon nan meithal khat in lampi kan hong e. Abana, ute ho. Abana ding amai le, ndo vin lang. Amaho hin khatvei vei dah chu vin lang na. Pa la meithal kila vin lang. Nangma lhagao, lhagao a kan bol ahi, kilhahna, damsel in, vai hung tan, lampi kahonpi nai tai, he pa. Abana mam, atan om tan tan. Ha? Adi tam, alungkim lou nam diu ham. Chu chon le kin, ang doh kin ne. Mi ni ang doh kin ne, chai ven. Numei hon la chun control hi bol hi vo. Tam. Chu chu na vat na. Chi ai le. Khatan te na le. Hepu. Yes. He pu. Ngo nang in khat kap mong mong ne. Achaina mong mong in. Khat in tung o he pu kap sao na ba. Thal kapna chu hichan chu hi sao tin ka kipah in, ka pute ho, pate ho, ka ute ho. Hiche chu ka pa na ngaichat na ya chu bol ve tai. Tuin ani na in, ka na lang hi numei lang hung hin tin, pasal lang chun dah chup pa chu meithal kap hin nga tau tin. Phat jang hung no jap ding in, numei langa ka pi Mangsin hin pan in tin, ho phat le ka pi Kikim aman hin jui in tin, hilanga tou ho nute ho, ka pa thina kap man lou a, an kingaito a, kikap man lou a ti sesen, dah hung chum leu chun kipa um inte. Bana, adang, amai le. Hung dingdoh masa nung, kibol masa vo, ahen lang ho. Adang ahen lang ho, umna lai vang, alou le. Ka mi pat ding tam. Ako ti ai le, ahen lang i langa pasal hi jong le, kum 70 chung lang jep ho, chun nom nom. Hepa Thang, Hepa Thang jong ngo. Ngo Hepa nang jong. Meithal la na kap thei ta hin, da ben na loipa hung lhai. Ale, chuti lam chu, i chan ni sa tau te na. Tuna ban program dungchoi le, ka be pa in program dungjui a, an tol di tante. Meithal kap, dah chum ho jong ina bol thei pouvin. Hia chu tunia akusa nikho hi bol u ahin. Jouvin jong ka be pan an sei tan. Tun program aban ban chal tau hitin. I program u i pan theina diuvin taona Pa Thinkhomang, Chairman UPC Tuinom houbung, aman Pathen henga taona i manpi u hen lang, chuteng chule inneite phat hung i pai ding ahin. Inneite phat ban le haosapu phat hin tin, haosapu phat jou le phat ong, koi hijongle, tuna program a hung jao a, angailu a hung ho jouse lah a, chomcha cha houlim nom ho dingin phat ana koi utin. Hiche jouse chu hung kichai le, maicham lhanna le ankong taona, Reverend Tonglal, KBC Gambih number 9 pastor. Ama hin taona man le achaina hi ding ahin. Hiche lai lah a chun, inneite phat sunga hi insung mite ho aban ban a hung kilha ding ahiuve. Asunga hi jam khat um ahin, inneite phat kiti jing hi. Hiche toh kilhon chun tun, i program ho, i phat ho, i pat theina diuvin, taona, Pa Thinkhomang, Chairman UPC, ama kou hite. O loupi pen, Hallelujah, ka Pathen, Hepa na lungsetna nei chan uvin. Ka pau ka pu nei dalhah nungsang uva. Vannoi leiset boina le hahsatna te ho toh nangma nei chom khen uva. Tuni nikho phatah nei pe uva. Mi hijat sah le lhanga u le nao te ho ka kikhop khom thei jeh uvin ka kipah uvin. Hallelujah tin na min kahin thangvah in ahi. Ka Pathen, ka pu Jamlen in ei dalhah na nung uva, achate ho le atute se insung mite in Pakai, nangma kilhamon na ding le custom toh dungjuiyin khosana, mitlhi theina te, ankong kin gon te ho ahin nei uvin. Hiche program kahin manna sung uva, ka Pathen, nangma lhagaovin nei umpi uva, nangma kal uva hung jao din kahin kou kit in ahi e. Tengle Hepa, ka phat sung uva houlimna mang ding, kasei kasah ding jouseu, kabol jouseu nangma loupina hung chang dingin, chubana jong Hepa, ka phat te ho kasei kasei uva, nangma nei umpi uva, tengle hiche tohgon hin tongte, insung mite le hung khom mipite ho jousen, Hepa, keiho tahsa leilam malsomna kachan nau hi a, nangma loupina kaphondoh nau hung hijoh theina dingin, naminin katao kit in ahi e. Loupina le choina nangma hung chang din, hing jing ka Pathen Nazareth Jesu namina kathum ahi. Tun inneite phat, insung mite phat, aban banin ol ol hung kitol u le kipah inte. Ngailutnu, kapa minin nabonchauvin ngailutna salam kahin pe uvin ahi. Tuni hin hitobang phat loupi tah eipeh a Pau Pathen ahi jeh in, Pau Pathen thangvahna kahin pen, chule phat dungjui a tulai tobang hi um talou. Covid jeh a hi hitobang hi min bol nom jongle haosa upa na phalpi lou bol lou ve ti chu ihe uvin. Hia tuni program ding pa hi khosunga haosapu in a, haosa ho le, youth club ho le, hou lamkai ho kihoukhomna ni chun Pathen thilgon hintin achaina taona hi haosapu in pen, chea chun keima ding jong kisei tange, katin sei u, atin. Tarik 16 ni le, Kakai hi apu thi an lap lou ahitan, Petkai hi atupa angailut mong mong ahi. Hichun apate ho, tun apa Hem ahin, Pa Jangkholun ahi. Amaho hin kosana ding khat bol ding kati pau hi, nei phalpi uvin tia kana thum lai chun, tohkhompi haosa ho le, hou lamkai ho le, haosapu in, chuvang chu sang u tin, nalunggel tah na din kibol u, Lulun atin, hichun tunai ho hin amaho phalpina hiche bol thei jiuvin, ilah uva hung jauvin, haosapu le tohkhompi ho jouse chunga kakipana, kipa thu kahin sei ahi. Chule tuna, chulai a dinga hung ho din, phailanga pana kapite ho, namel u mu am jeh hin, lungmong um kasa lheh jengin, kakipah lheh jengin. Pathen phattheibohna kachan nau khat ahi jeng. Chule, hoipi nem ho bang tunin chuvang amel kimun te ti lungai um lou ahitan. Amel u mu in aumin, nute ho. Kagel sanga hi, hat tah tah nahung uva, ikimuto uva ahile. Kagel sanga hi, keiman, nam nache uva kati gel sanga hi, khangdong chacha kamu jiuvin. Hiche hi kalungthim a houpi chun, kapa hi alunglhai inte. Ti pa hi jeng, ahung ho jouse, khangdong tah tah kamu jiuvin achunga kipa thu kahin seiyin. Tule chate ho, akimin pha ho jouse nahung uvin, hou lamkai ho nahung uvin, din, Gambih pastor pa hin, chule UP chairman pa hin. Hitia hi, tabang kin loupi ibol phat le, Pathen lhachon i-op pa hi, nop kasa lheh jengin, amani chunga kipa thu kahin sei ahi. Adang dang Pathen lhacha ho jong nachung uva kipa thu kahin sei soh kei ahi. Kakipana chombeh khat, phatthei kachanna khat. Hemin, kahung kitop nom phat jiu le ahin seijin. Leiset chunga mihem iti pen pen le ka u banga pen vangpha ding um taponte tin kalungthim a houpi pi jin. Tuna jong hi kei 10 cheng khat chang polo lou. Ahivanga chu Kakai Pathen, Pathen bou a chu service le vohcha cho jou le, hem, tima chu Pathen phattheibohna hile, naote le Jangkholun ahung hi kit le, amaho hung kihouto uva, hiche kin hihen gon uva ahile, tuna kon ipi seng le chalang kana chu Jangkholun a pa kosa kiti le hin. Hia chu kei hiti vangphat phat kon kahi a chu, kavangphatna thu kahin sei. Naote hon, keima imacha kailou be vanga, upa hitia lim bol jui phat u le, nangho lai min kanei jui jen amaho jal jang. Achung uva kipa thu kahin sei ahi. Chule chu hi pasal in na kitong kiti hi, pasal chu apeng khom, athisan kibang, akingailusa kei ahi. Ahivanga chu, insung a numei ho kilhouto mo le chu thei lou ding. Hitabang, lunggel thei tahtah, naote ho, moute ho, kanei jeh in, numei ho jouse jal in jong achung, Pathen kathangvah in, achung uva kipa thu kahin sei ahi. Hia chu tuni le hin, anjo le kin a kichai phat le, naote ho sesen, sum le pai tamtah apohdoh uva, tuna hi bong khat le vohcha khat na, kapau hi kosana kibol ahi. Hia chu hiche an ne louva pot um lou beh ding, themkhat khat cha jong le, ijo chan uva hanai ni chan uva jong kichai lou dinga. Tucha hi jingkah kho a tin tin a kipan a an hon uva ahitan, ineh soh kei ding uva Pakai mina kahin tepna ahiuve. Hichu hin tin, chule tuni hin, nikhat chun thil themkhat pedohna kana bol uvin, tute ho phat khat insunga kana bol uvin, tuni hin jong, thilpeh neocha cha bol ute ti jong hin kagel nau aum in, chun chu tai kei phat sunga kahin kibol diu, hiche kabol chai ule chun, Jangkholun le, min koi jon an la hon am amani hin lhon in tin, sot jep di jong le, keiho ucha thum chu, thusei ding dan in kakigong uvin, hia chu asot ne ni tipi lou ding uvin, chang khat chang ni ni chang le, kakam uva chapona le keihon kalung nau chim ding. Nahon jong kahou chu naya uva ahile, apa thinin, apa kosan in, katute, kachate, kanaote hovin, chang khat chang ni ni cha jong le, apa lung chunga thu asei nai tan ni, ni hetpi uva, nakipoh uva ahile chun, nachena nalungmong diu ahi ti jong chu, kalungthim a kahin gel ahin chule, ipi jong le, ka insung in, Pu Neo ho, kahin hop diu ahi jeh in, Hatboi toh, a u hung in tin, ijam ta min kiji ho khu kimu thei ponte nati le mit nei in kipui hon in lang. Chule, hitabang kin theng ho, abul pai lut ding ta jiuvin, maicham jong kei hung koi teng, akoi thei teng koi teng, maicham koina khat jong kahin hon ahi te. Amanin pon hin le hon in tin chua, tutua hi kimoh gun le ahipon. Pe dinga pha kasah ho, insunga kakihouto chan uva, min kajih ho, ahin simdoh doh chu kahin pe diu. Chea chu pe hi amai le, hiche pen kilom inte ti kahin gel uva, kahin pe kit un hin hetpi diu hin tin. Pe dinga lomtah kape kha lou amai jong le, isumil uve tan ilungthim mopi lou diu va kahin, masang kahin kihon masat ahi. Hichu, ngailut thilpeh neocha cha ibol diu ahi. Uchap. Chap in piano. Oh, Pastor pa Reverend Tonglel hung le pao min te. Tel ngai nan si pi lai chu. Bana chu. Ale. Pu Lhuthang, gasilpi hon ma hung doh jeng lou jita. Pu Lhuthang ho gasilpi ho, ti te si pu mina, pa mina kichin lel diu dan chu ahitai. Ti. Pa em boi he gin hung a. He gin hung la piu. He pa tong ma ngai kun la du tam. Yem la nang la di ta. Hiche koi lo chun koi lo tau te chi chu. Ei ba wa ei ba. Le. Pa Liu Khua hi, ya neo pu ya. Kan lo pa hung la pi lo ya, Pa Liu Khua hi. Liu Khua jam, na. Henu Hilmi hung lou, chuchu koi ta. Chuchu koi lou tu, Henu Hilmi hung lou. Bana, Amei min pa Letgomang hi hung a. Hung la peh le, nangman. Pang amang puna, pa ya bullet, ayol pa ding, koi to le. Lengam chu, huchang. Kutu pa, ngam ching la pe pe o ya, he wa hi. Yo ko mam le, te ma cha lung lu di tai. President pa hung a. TKYC President pa Khailunmang. Kamo la thei khat am jo. Toi tu. Yang si ai la ko na chei thei le. Koi tu ai na kipe tante. Tingneichong, hung ta du. Ati, khulangam na ta, chong um lou pi na. Pastor Mangpi Thang, hung lou dia hin, Pastor pan koipi le mo bei jon ti. Pastor pa chu pe ta. Hepa Jamthang. Hepa la ngau ngau. Ka silpi hon ma alam jo ha bo bi. Chua chua ma hung lou pi na. Na chan chu hi sa ta di tau te. Adang ho hi hung lou in na nga kang kang a ka tha thei thei tha ving ka tin. San pa chu. Extra kan pui chu hi. Tuna Hembe pa kan silpi ding ahi. Kan thang chu la. Kan thang chu la. Kan kan pa chu. Kan thang chu kan kati le le ya. Yo, mission chairman pa hi Pa Lunthang hi, ani khua jan jan a konda ngai pu pi va, insung mi jouse thalanga kama eu eu chama in. Kum si ten hung le chun kipa min ti. La do. Houbung a dinga mission chairman, kei a dinga ka tohkhom pen china chu konda nga kipan sa ai. Amen. Tai pute ho, adang ho chu thil khat abol ni ven, pi thil khat ape ta ven, ka pi teni hi, ape hi lai ven. Lungset tah in ka pi teni hung dingdoh na Pi Mangsi le Pi Luneikim. Ka pa mina na chin hon dinga pon sil khat khat hung lahpeh hon dingin kan kou lhon e. Oi, akichai tiam hi ve pi. Upa Lamgoi a hung le chun kipa um inte. Upa a hung o, pon na silpi ngai. Pa mel. Mel a na kichin diu ahi tan. Ni, a thama na hung o. Abana, Pa Khailun. Pa Khailun la ka. Pa Khailun hung o. Na pu pon hung kisil o. Na Kapu mel a ti le chun napu pu nung kisil lou, ti te. Amani hi, amani pu cha kingailu mong mong loi. Abana hi mi hom tho kitho, Nenem, oi pi Nem hung o. Nang hi kimu a pat a, Hatboi toh kikhel lou beh a kanei kasopinu ahi bouve ama hi. Ahoi le ahoi lou thu chom. Tese pu lha bouva, pa lha bouva. Ngailut tah a sopi, sopi momo ngaisilpi beh beh nati le chun alungmong sel ding kipah tah na. Chi le tai. Chana chun, ponsilna, ibolnau chomkhat na khongai utin. Chakah le kan geldoh uva le naote ni phat sunga cheng kan tia kan bol uva jongle, nin hetthempi diu hin tin. Kei phat sunga dinga chan chu hin tin tua hi. Abana chu akum in kichi imu tin. Jang lu nung hen lang. Chang khat chang ni. Houlimna hung nei lang chu ting le, nanao hin pe la chun. Iti ho insung khat, chaina hung hile anei te. Ahile, pu apa tu achaina khat, khut beng u te. Kipa umin tuni, mi tamtah dinga, Pu Tise a lungdonna, ahilou le hahsatna nikho jongle. Ei ngailu chang u tuni a, jet le vei a hung kon ho ahin, khosung mite ho ahin, amasapen in, naboncha chung uva kajana, ahilou le, amichang cheh in, amichang cheh in salam kabol jou pouvin, bonchauva dingin salam kahin bol in ahi. Kei hi ipi dia hung ningdoh ham tin, akeh khat hin gel u le chun. Hoilang mi a uva hung kijep ham niti diu ahin. Adang se atamjo hin ihet maithei u ahin, hiche khosunga um ho le, ahilou le, mun chom, mun chom a hung ho hin ihet lou diu ahin. Mun ti chun themkhat hin seisao jep leng kei hi kaneo a pat na, hichan, hiti le, class 3 kasim a pat na hi, ken, hei, ka palian te hi kati hi. Ahile, chun, kapa uvin eidalhah nau hin, imacha jong kabol thei pon, hijongle, akosa na ding thu hi kadot nene le, kaka jong hung phat le, ani ti phat nauva chu he min. Hia chu ka u le kanao toh kahung kihou mat nauva, kaka ho, atute hon a chu min bol jongle, achate hon jong ipan diu ahi ta, keiho jong kahung kihou to uva, he hem toh bong khat kan lah hon a, cha chu. Atamjo aman apoh lou ken ana lai bou ve. Amin a kei hung jao kei hin, insung mi hina, ahilou le kangailut behseh a chu amahon jong in jaosah ahin, hia chu kakipah in, hia chu ka u te ho kanao te chunga jong, kakipana sangtah kahin phong in ahi. Hichun, thu jong kasei thei pon, mi lah jong dingdoh khalou kahi in, tuni hi ham tile, ani veina hi maithei hi mi lah kadin ahi. Hichun kakipah in tuna kapa hung ngailu a, hung kikhom ho jouse jong nachung uva, avelin kipa thu kahin phong kit in ahi. Sei ding atam jo jong ka u in sei tan, kei kakipana dindoh lou ding kati le, nop kasah a, tuna kasei lou chu kasei lou ding ahi phat na chu. Tichan jongle, tua kit jongle, eitin kikhom u jongleu hen. Hiche thu hi kisei kit lou ding ahi phat na chu, tuna chu. Pia sei thei hih jongle, kapa kangailutna jal a, hung dingdoh kahi ti kahin phondoh hin kakipah e, chan chu tante. Kakipah e, tunia, hitabang kapa kosana tin chungchanga, hung ho jousen jou jong kana sei tan, khat khat in address bol leu hen sot ding ahi jin, ahung ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Tabang kin phat le hin, idindoh lou ahile, aban kin mu lou ding thil khat ahi jeh a chu, ka un jong asei ho jong chu ahun seh dei tai. Ahinla, tu chunga hi kosana kin kibolna, kibol vaigei jepna jeh hi ka un jong ahin sei tan, Kakai hin apu angai in. Apun jong keiho jouse sanga hi Kakai angailut joh ahin. Hia chu apu thi nia kadoh uva ahile, tarik 12, 11 lah le kahung ding ahi ati jeh a chu, hutile 16 hile phante tia, Kakai in, akut sana vang kei kajao teitei ding ahi, kahin del teitei ding ahi, ati jeh a chu, tuni hi ana kitem kha hin, hichun ama jong tarik 11 ni in ahung lhungin 11 ni a pat a, tukal a hi kigotna kinei ahin. Hichun, vaigei jep jongle Kakai kana ngah jeh uva chu ahi, khuti loule. Langkhat a dia chu, athi nia chu ken vohcha khat kalah a, chulai a mama hi, thivui a che jouse toh uva ankong kium chu tulai a dia, kakhusa tai ti jongle hithei kom ahin, atupan kei kajao ding ahi ti jeh a chu, hiche chu ana kisim lou ahi e. Chunia chu khusa ahipon, jel le vei a genthei, hahsat tah a jan noiya in del ho, an nelou ho jouse, ankong be bolpiu ten jole, mi in nung jot kit ding tia ana kibol ahi bouve. Tunin, kapa chanchin, athi ni chun, alungsetna thu hi kisei kho nai le hin, imit hin adonbut in, akisei lhin lha thei kigo pon. Hichun adang kasei pon, kapa hi achapa kahi kakipah e. Kapa hi, kapa hi hi kakipah mong mong e ti hi kana seidoh in. Hichu, kapa hina kakipana pen, kakipana ho chu tamtah um nante. Hijongle, kapa hin, iti sei dam. Eingailutna mong mong u hi, athisan mong mong a natoh a, lekhasim in chom u ahin. Anina chun achaina langin, government service ti dam four grade hijongle, hichu kapute ngailutnan kachang kit uvin, hiche chun Churachandpur langa in lhoh doh u ahin, khuti hile, hiche chu um hile, keiho ipi galso hen lang, ipi thu um jongle Maokot kadalhah na ding umlou ahin. Kapa service neocha khat jeh a chu, Churachandpur lang kahung kumlhah u le, tunia, hilanga mi khat le ni in hetdoh a, kei jong kaumna hi, ti sei da ha. Kapa chu, kapan kapute lung ana hol a, kaputen kapa ana lungsetna ga chu tua kaneh u ahin. Hichung chon a chun kapa ahi kakipah mong mong e kati nei number one a chu. Kapa hin asei in keiho koma jong. Kapa hi chaga ahin, kapi, kapu, kapa, keiho da kapu chu athi kon chun, kapa hin, napun, chagan ipute akibel le, aphajoi. Hia chu kathi nung le, kapu hi kapa neo lai a thi ahin, ahivang chu, hiche kal a chu kapa hi, kapu chun, tulai a chagan ipute bel le pha ahi ti hi ana sei man jeh a chu kapa hin, hiche kituh cha khia keiho insung kon dinga chu keiho Maokot che hiu jong leng keiho hi, kultuh te kahi diu, kultuh haosapu te ho kahi u ahin. Ahivanga chu kapa le kapi hin hiche chu ana gel lhan jeh a chu kapa le kapu, kapi hin ka inkoteu bel lou bel Maokot a kaputeu chan na bel cha kheu le hiche chu adih jong adih tahtah ana hi kha ahin. Hichun, hiche na dinga chun, kapin, kapa neocha hi lai a, kapu na dalhah vanga chu kapi hin kapa ansin lhung kei. Tunin athi nin jong themkhat kasei in, tunin jong sei in themkhat kasei doh nom e, kapute satha nin themkhat kasei doh in. Hiche a chu kapa hin kapi hi thavah na nei hi. Sel nao nga nei khat nai kapa hin kapi ana vah hi. Hichu ipi ana bol ham tile, napi ni ni dalha le kei chaga suh ding, keiho hi bahkai a kapa khang, khang nga khang gup chana hi pasal khat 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 ahi a chu ave ding umlou te kana hiuvin. Khang gup khang sagi a ave ding, tua khang khat le le a ave ding umnalai hon ban sanga mo ni na koi thei ahi. Adan chu kati na, khankho um dan chu. Kapa khang nga langa, kapa hi, kapute ho khang nga lang taka ana um talou chu, asin ding, asin ding ana umlou ding, ana umlou ahin, hiche chu, kapin hiche chu kapa hi, an manpi jeh a chu kapa hin, kei pen jou, keiho in kho kaha, kapi le sel lubu lim a kamu le le chu kahen adang kahepon, kaneo lai hi jeh chun. Hichun kapa hin, kapi chu ana vah ahin. Hiche chu ipi ana bol ham ti lam jeh a kasei banga chu, napi ni ni dalha le kei chaga suh a, hin jong kahin lou mei thei hin. Napin in mi suh a ta, Pathen lungsetna, kei a kona na u toh nang toh, na u teni numei ni hijongle, ka u khat um talou hi chu, puma hiche lai a chu, li kahiu ahin. Hiche jeh a chu, napi hi vah da lom mong mong heta, napi chu kavah ahi tile. Ken jong gil kasa in. Tuchan gei a kanu kavah kha nailou chu. Bu kaneh sah sah vang e nanga di ta, sil kithan a kivah kiti kibol kha, kahet jong kahet kha be pon. Kapa in chen nabol pa jeh a chu, kapa nahi hi kakipah e kati na chu point khat na hin. Ani na hin, kapa hi, ani na chu mi tamtah in bol thei hen lang, bol mo hen lang ipi jongle mi hi ajou sei jep, anal jep ma kihe mi um ahin. Kapa hi asei jousen, Jamkholet chu, lang hong sei sao Jamkholet chu, mi thudih ahi, ti pa hi, apha ahi jong kiti pon kapa hi, mi thudih ahi ti chu, mi jouse het ahi a chu, thudih tah khat chal pa kahi, chapa kahi chu kakipah e, kana ti hin. Jini chun, kasei lhum lah kagon ahile, kalhin i donbut jin, alung ma uva chom le, kasei lhin lha thei tapon. Hia chu kapa chapa kahi, kakipah e, kati chu, chomcha kana sei chu, chu chu ahin. Athumna hin lekhasim chungchang ahin, ka u jong hi kisei mai le, ama mitmo a simdoh lou tu hin, kapa hin, aleng kano a thing apuna ka u hi avai tho e. Ama jon, phailang alhun phat u le, ka u mang le lom ho ling lai ahi, phailang a mu chu, ipa thingput lam thei lou a um le ama hin salvi, matric fail, fail a, fail, fail da nei tai. Hichu, ka sosal na hilouvin, kapa jeh hilouvin, ama jeh a, na, ahi bou e. Hichun kei service ahung um in kei ti tuchan dinmun kahung lhung in. Hiche jong hi service, ti sei dam lekha sim a khohsa hi. Hia chu achaina langa hi kei hi themkhat hung mitdoh hamham kahi bouvin na. Hiche chu, hiche jong chu kapa chunga kakipana ahi. Hiche kapa in Ukhrul le Maokot ka, akah le anchang ipohpi, ka houhana ding jong apoh, kei a ding jong apoh, Ukhrul a paipi a ta kache lai uva hi, tuchan geiya kasuhmil theilou khat um chu. Kapa hin nampan vadunga kakisil u, kakisil han chu. Ahile, kapa hi andal pen a, anung lang jouse jong umlou chu. Tile, andal pen tahbeh jong chu ana kichoh lou ti mai le hen. Achoh le ding jong lou, achoh lou e. Hiti, hepa nandal pen toh lang jouse umlou pi chu la kati le. Kandal pen toh keh le vana ho kavah nei ve ti. Toh keh le vana ho kavah nei ve ti. Hiche hi, sap nang hi phat u le, nahon nei chohpi diuva, toh keh le va kavah nei ve, atin. Hiti chun, kapa toh hin, Ukhrul le Maokot chu ni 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 kenga kijotna hi, ni ni kenga kiche chu lampi a kihoulim lim ji u ahi. Tulai hin ka imu thei hih ben. Hichu Maokot a pat a ka lampi han hi tulai hi ka imu popo le kapa toh kakijotna hi akilang in. Hichun ka imu thei ji hih ben tulai hi hapta ni hung ling ding ahitai. Hiche hi isei da. Maokot kan dalhah uva, Churachandpur chunga ahilou ahile, nop kan sahdoh na kah ho le, kapa ho Churachandpur kam kah u hi, kamitsin popo le, hiche lang mong mong hi umlou ven, kaneo lai, vadunga lensem a kache an ho po, Maokot a, kha, Buldang lhang kati uvin, hiche langa kathing an han ho po, ahilou ahile chun, atamjo hi Ukhrul lampi hi kajui ji le, kapa toh kache nai jeh chun tu jong hin kamitsin jai le, Maokot a pat a Ukhrul tah a hi, itia mitsin in lamkon hilai jong khun a minute tin kiji an lang le, kalamkon ji ding hi, kon ni kon thum akisuhkhel le hin tin adang hi, kaji doh da jan le khun kangapchat ji hin. Hiti tabang chun, hiche ho jeh a hi, kapa, achapa kahi kakipah e. Milen milal, mi tamtah um jongle, kapa chapa kahi kakipah e. Katina chu, kahung kivop han dan le, in ngailut dan ho le, in kahung kisin dan han ho jeh a hi, tuni chan gei hin, ka imu thei ji nai pon ahile. Hijongle, tuni, kusa ni, kasei banga chu alung um ni a chu, chu kasei gon a le, kasei lha lou ding kahet jeh a chu, kapa chapa kahi kakipah e, kata kadalhah ji, kamo dalhah ahitai. Hichu hin tin, hiche chung chon a chun tuni nahung kikhom ho jouse koma, kaseidoh nom kit khat chu, minu tamtah um jongle, kei hin, kanu tabang koima cha um ponte kati. Kanu adam nalai jin tun jong. Athi ni chan geiya hi kanu hin kapa hi alupna ahi. Amoute, atute, ipi ham khat na apum alhanga akiloi nat le bou chun, ei, hung nao vo ti thu a. Athi ni chan geiya hi kapa hi, Huggies kachenpi uva ta hi, kum 2 lang tabang hi kapa hi lupna kijen tabang ahitan. Kanu hin, aboncha keiya kanu hin, kapa e hi, Huggies kichoi a chu, achun tuma, athi ma ta hi, kanun ahin ahin. Langkhat in, hapta khat kidammo tuh mo hen lang le, eiji teo loi hin, ito athi talou maithei, kithi don, kithi don ti maithei. Kithi don, kithi don ati maithei hin. Hia chu kanu in kapa ato ahin thihpi a na. Kanu le kapa chu, kanu hi kapachatna tah khat chu ipi ham tile. Kum 2 tabang phatecha amani hi an me jang a chuma kan honsah, ang kihon han ta chu. A an jang kanu na hon lou le. Ka u te ho adang dang a mo te ho na hon a jong le chun, itabang tui jong le chu, kanu na hon lou a le chu, atui lou dan a, kanu hon mong mong bel cha neo a, hon mong mong cha ding kapan jong. Hia chu kihon jong, na du du kihon an in ta hi, alhangpi a chu tehse ji uva hi, ngago kichopi ahin. Ngago jong hi amani kaneh sah sah vang uva hi, ka u te insung a ilut nai le chun. Ngago hing nam thang chu, kito nom, kito thei lou ve le uva hi nga neh ana hin. Hiche chu, ahon ding phat jong le hin kanu hin ipi alom tile. Nga cheh cheh hi chu. Khat akim lai um, khat alu um, khat amei um, adan chu nga chu. Achoi a, tuni lha le, oi chi jo oi kihon dam ta le, kapan ami ko, hiche ati ti chu kanu na hon. Hiche chu sei hi an lang hon jong le, kapa chu ama ding jang lou. Hi jong le, kanun kapa lung ahol dan chu. Hiche alu um jong le, alu pum ni le thum um jong le, tuni lha hoi chi jo oi kihon dam mo ta, ama ko ko chu, alu jong ama ko, nga jong ama ko, sagoh mai jong le ama ko ko chu, ahon ahin kanu hi, kanun kapa jan tabang vang hi atheng sala, kajin kei jan dinga jong ama dang kangap lou. Mi khat in mi khat ajan dinga kangap lou. Suna lupsah kah a jong hi, alup kah a jong hi, kapa cham khat eimut kah a jong hi. Insah in langai kanu kache vaivei ji ma jong chu mi kholai len nom u le nao um. A timing minute 10 ham 15 ham pum akhai ham atou jou le hen. E, napa khang dai tai ta nung chia. Kum 2 sung mong mong hi kanu hin kapa hi lam khat changa dalhah lou tabang a ahin sin ahin. Hiche pa hi kavet nai le, kanu jong tuni hin, ama thi ni jong le, kisei le ama na ja lou ding ahitan na. Kanun, kapa asin pa hi, kanu chunga jong kalungdam mong mong uve. Kalung adam sel e, kei jong kalung adam e ti pa jong chu themkhat, kanu highlight kan bol jep hi hen lang. Kisei a le tamtah sei ding aum in, kanu le kapa hi, kanu le kapa hi chu kithangat kita um ahi in, tun jong janin kanu koma kasei in, kapa hi hiche a in tama hi, avuina ding khat lhan kasemsa uva chu kigol lut tho ahitai. Semhoi ding chu injo le kathi ding na le amit ti khan te tai, tuchan gei a hi semhoi lou. Akoina meimei a kisem ahi in. Jani chun chuva kanu kadong in, kapa nang hi nadam ahile, nadudu nakinehsah ding chomkhat nahin nalai ding, kum 2 kum 3 beh, kum 4 beh nahin nalai ding ahin. Kapa tua kikoidoh ahi jeh hin, kapa lhan ding hi, kapa, ti seidam lhan sem iti pau hi. Ania kisem koma ya koi sem le ania kisem thatha jeng ding khat um in. Hia chu semhoi masatna, namit a namu a, nathi nadei am ahilou ahile. Nang kan ngadoh uva, nang nung le, phatecha kan sem diu ham ti hi kanu kadoh le. Tua jong tuchan jong chu imu chu phatna chu ahin, napa chu itin nabol am ti chu kimu le lungdam jep hita tin na. Ahia chu kagel dan ahi khovei December tarik 2, hichun kanu in, kanu dei dungjuia hi kei jong hin tukum hi, 2021 December tarik 2 nia hi thinso thei dinga hi, kigong dam ti khat hi, kakigelna khat jong aumin. Hia chu, chuphat jongle tunia tabanga u le nao, hung kitem ho jouse, nei hung pe kit diu vang temna kanei hihen lang, keima kasei nom phat, hichan chu hintin, kanu jong hi, toumun hi jongle, kanu jong hin kapa chunga aseina umtalou ding ahijeh in, Keima permission in ti tange. Kanu hi chang khat chang ni jongle atouna muna kaseisah nomin. Hichu na, kabepan, aban ban le, aban le microphone hi chaipeh lang na. Imacha sei thei jong ta, kei sei jong sei ta. Hi keiman lang, keini hi napao chen. Kei jong hi, eipho, eipho kha lou, eipho seh kha. Keini chu kipho sah lou chu. Kithei pha lou dan. Hichu, akom dan hung a chu. Aman, ipi chana, ala, asave kisei le tamtah amin ten, avom sa sa dan sa kasei ding a chu. Tu, thei amin kajen dan asei ho chu, kangaito le. Hin jong, ama jong, Kamsang ipho kha lou. Ahile, ati chun alhasetna khat kasuhkhel khat um le, thile, kalung acheng inte kati. Ahile. Ahile chu, kachate jong, kei hi, cha tam jong kanei lhon poi. Ahi, mi, Kholsang pa ni dalha le, ai khun ni, ka lai ta ai dalha, ei si het ta mo hi. Hiam le, lor khulu ni, khet a khan pen, khet a lhun pen le lhun. Akikah te ni um lou dan. Choi ka ngaito a le, ka kigel le, apa, Tua, ichate, lhomcha kanei lhon vanga. Inei chi, anu kha pen le, amasa pen le, inga lhon e. Kalung kakipana, aum e. Aka aha boi, numei ni ahi. Aunau nu adalha pena, ama le le. Iti ka ahi kalung mong sela kaum e le le. Tua, kajetna, kati ho. Chun ahi na. Lo khat le lhasetna khat nei khat te. Icha la tam lou te. Imu te ang chu tulai hi ahi. Kivet dan hin. Ei, mi an le, am ni ama hoi. Ana, o, vang. Jun ni de cha, cha lak a ja o hi kai le. Kajen lou chu, kei tam khana. Keiman kijen ta, ta, ta kajen ahipoi. Anam ja chu kei chu kana ngong ahi. Vei nam jang ja lou. Nam jang ja lou va, ka um ja chu keima chu ka kibol. Amaho bol ka vetna, ka bol thei thei na ta. Ahi sang chu amaho bol ka kivetna. Ka bol thei thei na kei jong. Kin bol ta ke, na ho, na da ho. Imacha ipi a tham kha jong lang kho ka sa pu ta chu, ka chu ti an na chu, a en lang chu, ina chu mi ama a ha um ta, ha um ta lo ya chu. A ta chu, a du chu ka do a ji, ipi le ipi ka pal ta ta ka hi ta chu. Ka na do chu a le le. A le na ki pa na tu chan ya. Ama ngai lu ho jong hi, i, ka ve le. A ki ama hi, Mi banga seithei ma lhangsam ve bu jong hilou. Atoh jouse chu, abol jouse chu, athah a ngai natoh a. Kachate ding jong athah a ngai. Avah u, avah u a, lekha sim sese. Tuni a min asei u, bol khu asei u kei ta. Ahile. Ta. Mi ki kalung jong hi, ta jong hi. Kalung a bol a, hung mang hi a sei jong kan sei lou. Ahile, ane, Kipena, kipena. U jong nao jong kol nga phai nga pha pha nga na ta ta ho jong. Atuni ni le sum pe jong a tam, neh thei pe jong a tam. U le nao jong khosung hi jong le, pa hi jong le. Sum chu ape, ape ti jong chun lekha khe ka bol ra chap. Ni chu, ka sut sa ni, ei la kisut thei, ama la sut thei. Ei a jo jo dan. Eini bol a nai tapon, na ngailu behseh. Vadung ni banga na ngailu te. Yel doh tan. Yel in. I su jou lou te tu lou. Ipi jong na pi jong si chu. Pathen phattheina bol, na bol hen o ti lang phit tho tan ka ta ai na te. Ai cha pe la chu. Akisun ding ho jong chu ta. Ai va ka. Ai kai ti gel la kai ju hele. Ama la thusei thei ahilou. Chate ho avanga, tute ho avanga, ngailutna, keini apu koma alhun chu kagel le. Kakipah behseh jing e tunia. Chupuna jong hi tuni chana. Ngailutna thil hi kijam jing ahi a. Tunia hi kati lou, ahung jouse chu kakipah e. Ima jouse uva thei kahi jeh chun. Tuhin kala ol jang a, alhasam thei thei. Jong jouse chunga jong kakipah e. Masanga sumpi, ponpi, kagol kapai ta neh thei poi, sumpi ho, jouse chu kasei lhan talou, keini khona chu. Ama, Pathen phattheina boh tahen o, ti tan. Isun thei tapoi, ipe thei tapoi, kati lai na ti bang a chu. Athi tah a chu, kei thi tange, nahahsa behseh e ati a. Nang thi ding chu, nang sei thei lou te, kei jong sei thei lou te. Pathen khut a hinkho ve. Pathen hichan a, hing dia chan na sem na jong le. Da kei jong le na thi ding. Um lou kei jong le chan um lou ding nai tahi, kati. Ahita chu kakihou ji tai. Ya, athi ding jong chun, athi ding jong kagel poi. Ahiti le chu um um da kakigel. Kichat lou chu a Pathen atipeh le mi lhing tan ti. Kichat lou hi a, ahung chu ti hai chu. Athi jong gim lou ve, alang ka jong bol lou, sa na bol lou. Lum tah a imut mang chu. Kagel a kai le. Kakom, kakihou, kahou ho jouse chu. Alung in Pathen in, kathi, kasei ho hi, sei thei hih jong, tun thei hih jong, kathum le, kitangpi. Lungmong sel in, apa la kathi in, kei jong kasa ti chu. Apa, sei jeng lou. Min angailut dan hi, kapangcha hijongle, ahi hijongle, gamla tahtah hung ho, iya pha lou ho na. Ipang kha dang api. Ami angailut le, abol ho hi kangaito le. Eisah jou jong hilou. Abol ho jouse, thilpe jouse, kei a tah tah in tah tah. Pathen in phatthei boh soh kei tante. Tua ka ponsil ban ajom khat, Pu Tian Haokip ahung in, a insunga hung hijongle, apu, apa mel a chim dingin, aboi pon khat hung silpeh un, ka holmo ta. Pon khat hin silpeh uving katin, kei toh ban chai. Kapa dinga, akidang tah ni khat sei ngen a. Pon hin sil jou phat le. Mi jouse chung uva nei khat in sei nge. U Thangmang ngam ja chu kan gel gel le, tunin kisei doh le kati. U Thangmang holoi, U Puyang Lun holoi, Pastor Sunlen holoi. Akhala lai tah u kio kineo thim nalai. Mi min abol kha lou. Number one abol sau chu thil agilkel. Thil agilkel atho sau hi. Ava jousen akilung tama ti koima ja thil agilkel mu kha kim lou. Chuchu kapa thipna khat. Abana chu akidang tah kanan bol da kinu chu pen bol ta mi tile tuni lai hi. Veng kelhi so na tho de, ati uva. Kapa hin veng kelhi so tha mi jousen akilou ve, ati chu. Chite ni amani, ama dinga record amang talou ding. Thil agilkel koiman tho kalou, kapa na tho hin. Amona kidang e, adi, akilou ve, ati. Veng kelhi so tho le, ave jousen akilou ve ati, koima mu kha jong kim lou. Akilou cheh ni vang tho lou ahi, ti chu. Kapa dinga. Kapa min, in neite phat, aban ban in, ahung kitol uvin. Chaina hung hitan, abana hi, Khotol haosapu, inpipu phat peh ute. Jamhulet hi ka ngailut tah khat ahin. Ama hi ilah uva atahsa um thei jongle, alhagao hi ilah uva um din katahsan in. Athusim hi seiding kiti le ama hi Maokot a pat teitei ngai. Maokot a akum ahinkho sautah ahin mang khat ahi jeh in, ama thusim hi themcha khat akisei ding ahile Maokot a hin pat angai in. Ahin, atamjo hi Maokot a um khalou nahi jeh uvin Maokot lang iti le nalung mang jel ding hin akisei ho hi naha ngai nom lou maithei u ahi. Ahin, kei jong hi Maokot a kaumsa kahi jeh in, kahet dan themkhat kahin sei ding ahi. Hichu, U Jamkholet hi Maokot Jingnei High School a kana tohkhompi khat ahi ti chu nahet diuvin kahin phondoh nom in. Kei jong kagelna pang lou, ama jong agelna pang lou. Tuinom a kachen khom lhon hi Pathen thilgon hi kidang tah ahi. Ama Maokot a chenga, aloinu U Lamkholing hi Maokot Inpi te chanu ahi. Hijeh chun U Jamkholet hi Maokot khosunga chen chu apute, Maokot te, Inpi te lang hin alungset mama uve. Hiche, kei jong hilai chu Shillong a college kai a kaum ahin, Maokot High School bol teitei ngai ti phat uva hi, kei jong kanop kada kibang a Maokot a ipohdoh uva, hiche Kolgam jui langpi khat a khosot tah oja ka kapan ahi. Ahile, hia chu U Jamkholet le U Jamkhomang ho loi hi ahin, U Ngamhou hi gal in ahin galpoh thon, atahsa ahung jao poi. Ahivangin lungthim le office a toh ding atamjo U Ngamhou in phai langa ahin toh ngan chu ahin. Hichun, Maokot ahin oja kapan sungin kaven. Saipho lang chan kakaphan, Kultu, Molvailu, IC, Lakhan, Lancha, tengle Matiang lah jong hi kakenga kakhol le kavale ahin. Ahile, hilai chu eiho district langa hi oja kiti ho imacha kigel lou hin. Huche Ukhrul district langa khu oja kiti le pastor kiti ho ja dandan u chu. Maokot oja ho hung e tiu le chi chi na khu chun phattah tulai MLA minister ho ilim bang uva ilim jing u ahi. Hilanga kin kamu a kagel chu kache le kavale na kaseipen chu, hilang gam hi dalhau te. Iboldoh ho, school jong iboldoh nauve, government in ipe nauve, hijongle hilanga hin lolhing tahtah thei ponte. Ibol ho hi lolhing hen itiu le, Sadar Hills, Tengnoupal, Chandel ahilouleh Churachandpur lang ibel jep u ngai ti hi kasei ahi. Ahile, Upa Kang nom mong mong lou hile, Upa Kang so chu sei sei hin ti ja da jing. Ahile, haosa tamjon lang Upa Kang nop lou jeh chun adat thei hi. Kei ti dan chu hile, hilanga hi Maokot jong hi a school toh hilanga toldoh tha ding. Hiche keiho kum chomkhat jouva chu Holmang jong hi minister hung hi pai ahi. Hilang khat a khu hi aboldoh ding hi kati ahi. Ahile ana kibol tapon. Hiche chun, U Jamkholet hi, hiti chun oja, kei Maokot High School a keiho loi oja appointment kamu jou ken tongthei pong ta kan dalhah jou, U Jamkholet ho loi hin a post hi chowkidar hi atuh dan uvin, ahung um uvin, ihung boi u hin, kidang tah in, hiche kal kah chu saupi gap ana um tan hijongle, hilang kah chun kei jong hin, hilanga kho kana bol man in, hilai hi iti lele ham kei mopoh khat in ahung umdoh na hile, kidang tah chu U Jamkholet ho jong khulanga chen le gei ahi thei tapoi. Naga hon isuboi tauve ti hin ahung jamdoh uvin, ahung kichoudoh tauvin ahile, hilai hi ihin vel khai. Hiva ahung um hi, hiva kei um hi ahen ahile akipah mama in. Thangjang in kho bol le kei chu hoilai kajot dem lai chu kajot jing de ti ama khodan a kigel a ahin jot jing khat ahi. Hiti chun tuchan gei hin chapang ho, in kichon thei ho jeng jong hi mun dang najot lou diu, Tuinom nadalhah lou diu, Tuinom a nachen diu ahi ti naote ho, akiin chon thei dinga kilom ho jouse jong hi, tuni chan gei a hi kiin chonsah le hila, hiche khosunga hi cheng den ahiuve. Kho ngailu in, U Jamkholet hin kei jong ingailu nahi. Tina chu, Maokot a kagom khom lai u chun, kei hi, in neilou a oja kakipang chu, U Jamkholet koma hi ichensah u ahi. U Jamkholet le U Lamkho hi ibelsah u ahin. Kanehna chu Jamkholet te in a hi bu kaneh ahi. Room khat isempi uvin, hilai chun Onkholun le Hehem le ta le Phlun jinu Hatboi ho, Nining ho, mi li bou ahiuvin. Ahile Nining hin hiche insung hi adalha kit tan. Ahile Letphlun loinu Hatboi le Hehem le Onkholun hi ahiuvin. Hilai chun hin va kom lai chu chapang hoi le khasim ha bol a kabolpi ahi. Hehem hi kasei ngai jep in, uncle ang ha bol a kabolpi ahin. Maokot a oja kom lai chu, Maokot chapang ho hi mathematics hatah a kahil ahi. Onkholun hi lekha sim a thase thim in, tuchan hi matric pass lou a um den ahi. Kei um lai a, chapang kahil sese chu abon a matric pass soh kei ahi. Hiche lah a pass lou chu Onkholun hi ahi. Ama hi nungah langa lunglut thim in. Amelma hi ahoi hi houin ahile. Hilai tah chun Phungtha nungah hoitah khat um ahi. Hiche nungah hoinu chu akihou a kihei a, Onkholun chu school chapang hi a, amin sei lele tang katin. Keiho slap la oja khat in hiche nungah hoinu chu adei hi. Agu a Onkholun joh hin naboipi kei le. Oja pu chu adei lou. Hiche oja pu chu lunghang in. Iti school chapang hi a, eini hel hel na sasa, hiche khun isuboi ham ati. Ibai lou da nang nahoi lou mi ama hoi a mi nadei hi chu na kati pi, kadai dai hi. Ahi chu, school a staff khat a kimukhom ahi chun, kakitot nau, kakihou nau hi ahin. Oja mu hin, aja nom le, oja mu le ni. Onkholun chu phoh mei thei din kakichai. Onkholun ita chu ti ham, ti chu aja da kei khat in ahi. Hita chu, loi le kol dan tabang a, oja mu le ni, chunglang mi hijongle. Akhosung haosate, avaihom teni, inpite chu, ta thanga kakaite hi ahiuvin. Ahile, oja mu le chu, aninu, inpite, U Holthang chanu toh kicheng ahi a chu. Tulai chu ho, hoilai, hoilai hijongle, tucha chu puten sunga thu thu hi jing ahin. Lentah nomtah olkatah um ahi. Achu oja mu le jong hi. Maokot khosung nana na chu Maokot inpite chanu toh kicheng ahi a chu, tu chu guitar po song ama bailam tah chang jeng ahi. Ama masanga nagim jep ho loi jong chu akichou toh eu toh chang pha talou. Kahung kihou le, oja mu le na te hai kakithuto chat jeng uva oja mu le ni chang pha ahi. Hichan geiya chu kana kipol u, Maokot lhanglang school bolna in a khu, ana pangkhom, ana tongkhom peh lhon kahin, kalung ase mama thouvin. Ahung chen kit vang lah phat kansah ngel ngel a cheng kit in, ajing ajan a kikom to thei khan in kacheng uvin. Hitichun, genthei hesoh thim jongleu, mi kithutah, phatah Pathen bel mi ahi hi, Pathen in vang aboh in phatthei aboh in, lulun jong cha le nao phatah in inchen louchen phatichan phatthei in boh in, abana Hehem le Nenem hung kit lhon le, hitichun service kitup tup ho pha pha ho ahin mu uva ahile inchen louchen hi Pathen lungset in ahung khangtou uvin. Onkholun hesoh genthei, oja mu le hung til lai a chu, an neh tui don ding chang neilou, kiti le melse bangin. Onkholun in la churup adu dan dan, jaberi adu dan dan, jaberi adu dan dan, mantu ho ngel adu ahi. Nikhat le hin mantu beri bom ni ni chang chep jou ahi. Ateng le achep chep jou chule ma adon ding a chu, chaphan hi kit jeng. Chaphan la mantu beri hi athua hin kho mana, kana genthei hin. Chapang ho la eu chi che hin. Hia chu, khatvei vei kaseidoh jin. Avaichat behseh jeh a chu, galmol nupi ho me chu ahung in jong. An kam boh cheng ngam an ho jong hi bana thum la pe ngam lou chu. Nang vang hin ni pe jou pon nati ti. An kam kisan bana pe ngam lou a vaicha khat chu Onkholun hi. Hita akhang hung kile pa hi, kidang tah ahi. Hijeh chun, Onkholun hi kihilna thei chu, Thangkhohem te, Onkholun te, Oja Mukholet te insung hi. Mi genthei, mi chaga kiti hi, adam sunga genthei, hesoh thoh dingin Pathen akoi poi. Ipu ipan, selchal chaga nikho khat le akile ti chu na. Hibanga hite inchen hi, Maokot achen u jong kahet, Hilang hung chen genthei hesoh jouse jong kahesoh kei, Pathen in kidang tah a, hichan gei a tuna hi, mi jouse hetthei khat insunga asempa hi, ama bol thei ji jong hiponte, Pathen lungsetna ahi ti hi kei mudan ahi. Hijeh chun tuni hin, apa, Ojam Kholhet ken jong, kana kivoppi sa kangailut tah, athina, a u cha lhona kihoutoh dim dim a insung min, hitobanga alhahna, ipu ipa chon ngaina, i custom dungjuiya, kosa abol lhona, dah toh khong toh itho a loupi tah a, lhahliemna inei pau hi, ama alhadam inte, kipah inte, kei jong kakipah e. Hehem le Lulun chunga, aji teni ho, insung mi ho nachung uva kakipah e. Nathilbol u hi keiho jouse dang tilkhouna ahi. Nu le pa jana neiya, thi ni manna hitobanga culture custom dungjui tah a phatesa, avuiliam jouva lhahna kibol hi, kahet khel lou le tamponte. Nangni thilbol hi, nunga dinga copy dinga phatah, mi jouse kitilkhouna dinga phatah in kahe. Kipa um kasai. Athi ni chu la hile, kioimo umlou hel dingin, tulai natna phatlou thujeh hin, khosung kivaihomna dungjuiyin, nilhah lam thim ahi jeng vanga chu, khosung haosa kakihou le, vui ding dan hin hung um e. Hiphat chun Hehem le Onlun toh kikihou man un nopmo nasah lhon lou ding hinte. Khosung chena lhungpi khat hi eiho asusen pang poute. U le nao chunga chu ni le, ei chunga chu ni le, min, si nei lang nen vaina hom u ti khauvinte. I kongtol hi, khosung kongtol hi, ahi bang banga itol diu ahi jenge. Ajan hijongle, vui thei dan dan a vui diu ahi jenge ti hi. Haosa kithulhahna chu Hehem le Onlun kahetsan amani, hiding ma hijeng hepu nangin. Haosa nagel louva, hiti hen natiu le, jut rap chat louva la hithei lou, haosa cha louva la hithei lou ahi jeng. U le nao tamtah ahung dinga lom ho nahung jou lou ahin. Tuni hin nahung uvin, u le nao tamtah ho melmu namin, tunin, MLA pu, constituency MLA pu, Seikholen pa, T N Haokip jong ahungin, U Mangsi, keng le u le nao, jit le ve a, ngailut umtah tah tamtah ho nahung soh kei uvin, tuna namel u kimu ho hi, kipa um kasa in, Pathen kathangvah in ahi. Hiti hin ajou jeh in, kivilto jou, kikomto jou hijongleu hen, KSA hon, mitsin khojin, thi ni man ni a hi, u le nao hita kivilto pa hi, adam hon, ibol ding dol u ahi jenge. Athi ho hi abol ding um talou hi, adam nalai hon, idam sung uva hi thilpha ibol thei thei u bol pa hi, ihin lou, idam lou, Pathen lunglhaina hiding bep in kagel in, hichun thase pou tin, tunia, Thangkhohem le Lulun in. Au Chalhana, Ojam Kholhet alim bolna hi, u le nao, ahe khasun in jong kipapi intin, chuteng le, ahung jao jouse lunglhai din katahsan in, chuteng le, khosunga mopohna khat nei, kahi kakilhon, kei jeng jong, kalungdam in, kalunglhai in, kathang apha e. Hijeh chun hitin sung hi, KSA pun dalha kei jeng jongle, Pathen in umpi hen lang, Pathen vangboh hen lang, phatthei boh tahen. Ti chu kingaidam ho pen pen chu kasei nom. Phat ong, tunia ngailong kikhom ho lah a, phat chomcha, ken jong kamang nom e ti ho dingin, phat chomcha cha hong e te, koi jongle. Kahung dindoh hi, insunga tucha ho thakhel hung tamai thei intin. Seilou ding kati kanom poi, chomcha kasei dingin. Hilai a jaum tah Pu T N Haokip MLA, Saikot constituency MLA pu jong min, thusei chom hi ama kona kijil ding ahi, kahung kijil got ahi. Akhatna chun, Bible a hin mi hinkho hin ding kum jat aum in kum 70 chan. Adam thei tah kum 80. Tu chung hin i ngailut tah i pu i pau, Jamkholhet ama hi. Kum 80 adam thei tah jong akho kal in, hiche kalval a chun kum 10 val Pathen in damna pen. Hiche ama hinkho Pathen in phatthei bohna hichan chu ahi, ti kasei doh nom in. Ani channa Pathen in phatthei abohna, mi kitah, mi dih ahina pa jal a chu achate Pathen in phatthei boh a, atu, achate, chule amoute amu a, chule tusom jong amu a, Acha atute in jong service nei a, in chen lou chen phatah a kisemdoh thei, chen amu thei hi, Pathen phattheiboh achanna ahi ti kaseidoh nom ahi. Pu Taitea pastor ahin, pastor meimei ahin, cha gup numei khat sagi anei in, achate Pathen thu lam phatah cha ana khoukhah them jeh chu apa jal in, achate pastor, missionary, chule officer asemdoh soh kei in, numei chomkhat seh seh nu jong chun, society a dia thilpha bolna lama hin phatah chan, mi kithopi la ana pang in ahile, vaime hon pachatna certificate sangtah ana pen ahin. Hiche pa chu athi nin, alung chunga, achate le aneo pen pan, houlim abol in, lhagao mi kiti hi tobang dem ti hi ahilchet vang kahepon, koi tobang chu lhagao mi ham tin eikidong le kapa tobang ahi kati ding ahi ti. Tuni nikhon jong ipa ipu athi ni chun, athusim imu uvin akisei jouse chun ama mi kitah mi dih Pathen jing ahi. Ti chu athusim ija soh kei uvin ahi. Hichun ipa hi itobang mi ham ti chu athi nikhon tuni chan a ihet u chu. Ama mi kitah mi thudih ahin, Pathen jing ahi. Ti chu ihet u hiche jal a chu Pathen phattheibohna atu achaten adon ahi ti hi, ilung, kitilkhouna thei tamtah ama hinkho a hin imu uvin ahi. Hijeh chun chate tute hon ipa u ipu khonung hi ijui diu ahi. Akitahna, adihna, ama um tahenla akhonung chu ijui diu ahi. Hiche hi eidalhah piu ti kasei nom ahi. Achaina, Billy Graham, vannoi leiset minthang, Pathen thusei minthang pa chun, athi masangin atupa koma thuchang khat aseiyin, nikho khat tengle napu kei hi athitai ti thu najah ding. Hiche nikho chu kei chu athi kahipon, ka address kikhel ding ahi. Thi theina leiset kadalhah, thi theilouna tonsot a hin mun a um ding kahi jeh chun, ka address kikhel bou ahi, ati. Tuni nikhon jong hin, aum talou ipa u ipu hi. Athi hi, lhagao lam in ho, tahsa lam in ho, lungmon um tah, dom ni ni ma cham lou hi, kipapi um tah ahinkho chu aman a, ahinkho aman chai hi, ti toh seidoh nom hi. Hijeh chun tuna damlai ho jouse dinga kihilna phatah, lesson tampi eidalhah uvin, akhonung hi adalhah achate atuten, phatah cha juiya le, amaho hiche phattheibohna gui chu abancha kilhung jing ding ti toh kaseidoh nom e, kakipah e. Tuni hi lungdon pudoh lalha ni e ta kilhonna. Kei jong teise chai jong leng, kagolpa toh kaum chan themkhat kasei kati le, phat asot ding kei kalel in. Hijongle la, seikhom khom kasei ding ahi. Kagolpa Jamkholet, ama le kei hi chaga kahen in, ahivanga kagol lhona kipat a, kilungset kingailut a um. Sopina toh kilhona chu, hitia chu kaum hon. Chule, khosunga jong, ama jong houbung lama natohna thamin akolam in. Kei jong houbung lama, teken bul ho tabang ma in, kapang nom in, hitia chu, Pathen na katoh khom ahi. Ahinale, tuhin, kagenthei kadet kasel a jong, ama jong hah, kei jong hah. Ahivanga kising a kiti ku thei lou. Ahile tuhin aman, ahinkho hi leiset a dingin adalha tai. Van mun loupi, van Jerusalem ajot ahitai. Hitia chu, kei jong, veikhat jong hi, kadet kasel a kalhase sa. Pathen koma kalhase sa. Pathen, na van gam a neipe tan kati chu. Ahile kakigel kit le min, Pathen lungset a ihinkho ikoipeh a. Ken, hiche kasei khom ta Pathen koma kakihil kit a, kei jong kakitum a. Taona kanei kit ahi. Ahile abana hi, tahi, kagolpa Jamkholet hi, keini sopi sang kan kai hon tik lona, kanu hon jong sopi ahi. Keinu Leiva ahin, amanu Ngaihoi. Ahitai um a. Ahile, tahi ama hin, kasei banga, van a jot ahitan. Kei leiset jong thei nam nai, kei tabang ka tu le kiti jo ta. Hichun tua ama, vanmun loupi a, van Jerusalem lou a che te tona. Kei jong iti ka che jong kithei lou. Ahivang hinkho chu ken thi lou lou nge ti jong lang kei bol thei lou. Sot tah hi nge ti jong lang kei bol thei lou. Pathen thu thu ahi. Hia chu Pathen thu thu hin tin. Tahi, keima nia kan sei nom pen chu. Sopi sanggam kahi an te kona. Kanu hon jong sopi. Keinu lei uva amanu Ngaihoi. Ana te kona e. Kei jong ka kilungset na ni. Vui ten lou. Ahile. Khat ni ka ve si lou na chu. Kivil to ning ka tia na kivil thei lou. Kiche thei lou ai. Hichu hin tin, adih a keiman ka sei nom pen chu. Sopi sanggam kahi an te kona. Kanu hon jong sopi sanggam ahi. Hichu hi. Chate naote na. Chule keima achen ha ka la la. Bible in ngailut tahsan kiti. Kei jong mi chang thum hi aum. Hicheng lai, alo pe lou chang ngailut le la. Ahile tuna na kitam thil kibol jouse hi. Hoiya kona ngailutna. Ngailut a kona. Ngailut kiti hi thil jouse la chungnung pen. Achungnung pen ahi vanga tohna neilou chu. Athon a kile. Tha chol tam. Tha chol tam. Hicheng chu hin tin, adang ipi ham sei be ding ka, ka sei nunga sopi sanggam kahi an ti hetna le. U ke pa ka ke na. Ka kingailut non thu chu themkhat kan sei e. Kipa me phat kamu thei jeh in ka kipah e. Tuni phat hi program tamtah kinei hung ki cancel a. Kihung lengdoh hi phai langa kona. Ka kipah in an jouva dah chupna a chun thu khat ka sei inge kati. Kukite custom a hin numei hon dah chup lou ding kiti khat um ahi. Ahin khatvei in Olam Bulena U Thongkhao ti Haokip athi ni chun dah chup ding ahin sei uvin, chua chun haosa hon tol uvin ahile, keima jong chun koudoh uvin. Kei jong chun, Kuki a numei ten dah kichup theina ding nenge kati le, lamkai conductor ho chun, tuni a vang chu la numei ho, Kuki Women Union lamkai nahina a, tuni a dah nachup thei ahi. Ken jong ka U Thongkhao lhahna in, tuni chun dah ka chum in ahi. Tunin toh, ti ka u Onlhun pa, Hehem pa lhahna in, tunin jong chun, Seikholen pa, Jang nang masang chun dah kana chum uvin ahi. Ka kipah e, hitabang facility ho, hiche ho tabang ga mu thei jong chu. Numei, women empowerment. Numei ho tha themkhat khat kipe ding ahi. Ti ho hi, Kukite custom a, ipu ipau te khanga ana umlou chu. Tu hi themcha khat khat ilha kang uvin ahile, ka kipah e, ti kipa thu kan sei ahi. Haosa upa ho, tin le, nu le pa te ho, chule khangthah ho, jah dinga ka ga sei ahi. Ichan iphah tauvam, ti chu themcha khat ka ga sei ahi. Amasan adang ka ga sei masang chun, hiche khosung hoitah ana kitungdoh, ana tungdoh. Brother Thangjang Haokip, T. Thangjang Haokip. Keini hin social na ka tongkhom lhonin, Kuki Inpi, Kuki Women Union, ti ho tabang bon aima jouse hi, inam sung uva dingin na ka tongkhom in ahi. Thangjang hi toh. Tunin laimun a ka kimuto kit lhon in. Hijeh chun tabang khonom tah, amin hi ka ja ji ahin, ka tailut kha lou, ka chutlut kha lou lai. Tuni in, hiche ka upa umlouna chungchang ahin, hilai kho jong hi nom diu deuvin hinkho mang u le hung kichonlut vah lou maithei ahin, ahivangin Onkholun pa umlouna chunga hin, hiche privilege, hiche phat chu kan kilah in tunin hiche khosung hi ka hung chonlut in ka kipah behseh in, ka naopa Thangjang chunga jong Kakipah in, ama jong akhu aveng, ama Pathen in phatthei boh tahen, ti chu phatthei kaga boh ahi. Aban kit na chun, tun themcha khat point thum tabang sei kate. Leiset chunga hin introduce chang khat tu ga sei kate. On krun chu introduce i bol dem kati le phat chu. Ai khat jep tan kin ma mic katuh pai kit na hile. Microphone kakichu na lam hon a chu introduce jong ei bol men hon lou, ei kihe hem lou on krun chun. Kei le kei hung kibol tange. Tu pet ta ahi. Kei kahung kondoh na chu Saitu Ningon and Maokot Telsing Ungbi kahi e, keima kahung konna, kalhunna, kahin sei e. Hichu chu, khanglui ho adang dang hon, senior lang hon hijongle, chate naote hon tamtah in hetlou te. Kanu Mangsi, koite chanu ham, ahiloule hoilai a lhung ham, ti chu introduce kahung kibol ahi. Maokot ten deitah a chongmo a eina pui u ahi, ti chu kaga seinom in kipa thu kahin sei ahi. Ateng le, Maokot na kaji nei jou hin, chahsat, kum khat le keh chahsat kapon, ajangin Seikholen pan ahe. Inkoteu Doungel te khopi chahsat chu kaga poh ahi. Lecturer kalut masangin. Hichun, hichea chun tuna Thangmang te ho min jong themkhat pha ngai intin. Hichea chun high school kapon akho veng alhang pumpiu kapon haosa ho toh. Hichea chun school kipohna a chun inspection hung ding ahin. Inspection hung dinga chun, na school chapang jong hia um hinam, ahiloule DC in inspection hung bol le mi ana um ta hile, atiuvin, hichea chun ipi kibol tam tia ahile, Maokot a gollhang jouse bonchakei a hung kitoldoh ahi. Thangmang, Mangjalal, chule Khaithang amau ucha ho lamkaina a chu, chahsatna chu, inspection um ding jeh a chu amau ucha bonchauva mi jat ham khat hung kitoldoh uva, hiche inspection ni a chu keima kamaipah ahi. Chun government a kona, school hi hoitah in ache nai ti chu, tuni Mamang, Thangmang te ucha ho um pehna kahin sei ahi. Tengle aban kit na kaga seinom chu ahile, Chahsat ka um ahin, kachapa tah pen Lunkholel chu Chahsat na peng ahi. Chahsat na peng ahin, neocha khat asen dih deh nalai ahin. Chua chun Maokot na hin ipi ipi ham ana um in, Maokot hi kaji nei jouvin, Maokot hi thumvei visit kabol man in ahi. Kakipana khat chu, koi tabang khat hile, khobang gam hahsa, lamsot lamtou kijot, gari jong lhung behseh lou, imacha jong ima behseh lou tia, koi tabang numei khat hile kiletsah ma thah ding, Maokot phalou jong um maithei. Kei chu tun ga kiphatsei ta ding leng. Chua chun, kei jong Maokot kaji neina gam, kajotna gam, Lunkholel pate vaipohna gam, ibola iva chu kache da dem, hahsa jongle katin, Maokot hi thumvei kapha e. School toh apat a keng lam ma nivei kache e. Chua chu naosen chu Thangmang te ho loi hin, kanaote kachate hin, kei dia amaho hin ihung lamdot uva, naosen chu ihung pohpeh uva, Maokot kalhun u ahi. Hichea chun kaseinom pen point chu ahile, Kaojam Kholel, tuni hin mou thum, senior ho, mou, Maokot te mou thum ka um uve. Kei kahin, atengle Thangchonnu Lhingneikim ahin, atengle Nemjahat Kimchannu. Hicheng thum hi Maokot te mou, tutua senior most a um. Keiho thum, keiho thum kahi na. Adang ho chu ahile junior lang nahi ka. Keiho noiya ngen nahi tau chu. Maokot ho mou ai khat tapoi tina a kasei ahipoi. Ana lut masa ho, mou lah a themkhat, senior lang ho tutua um ho kaga sei e, kahung kiphatsei u ahi. Nemjahat vang chu aumpoi, tunin ikhat nen, Thangchonnu ni hin jui in kahung hon in. Hichea chun, Maokot a kache jouse le hin, Onkholun pa, Hehem pa, Ka u hin, ka u lele hin, i choloi group ho hin, eina welcome jiu ahi. Chilai tah a chi point chu kasei nom. Maokot visit kabol jouse le hin, Toujam Phulek te ho, Onkhlun pa te ho hin, Mangsi nahung ham atiuvin, iti chun phatecha cha eina lamdot nauva, eina welcome jiuva. Kei jong lungmong sel a kache jouse le, lungmong sel a Maokot visit kana bol ji ahi. Achaina a kana chena chu Centenary a chu kana che in, che avang chun gari in nomtah in kana che tauvin ahi. Gari in kache in, Onkhlun pa te ho, adang dang ho, adang jong ana um uvin, kaki welcome to uvin. Hiche a kakimuto chu, mi ijat ham khat kakikhen nau farewell ahitan ahi. Ka upa Kang te ho, adang dang ho um lai a kana che hin, che jouva chu, Onkhlun pa te ho present na a chu Centenary chu ahi. Centenary a chun, nute hon phatecha hin ngai uvin lang, lungset umtah. Anjon khat chu kaga sei in, che a chun, amahon jong, kei jong nasatah in, ngailutna neitah in honor eibol uvin, Maokot ten, Kamajon ten. Che a chun Centenary a chun, Evergreen Mother title certificate award eina peuvin ahi. Chuchun tunin hung kipo le nute ho kaga vetsah nom ahin, kan pot ahin Evergreen Mother title eina peu ahi. Kei jong frame hoitah in kakibol in, ka in a khun hoitah in kakitah in. Kachate ho jong chun, hiche Maokot ten napeu ham mami atiuvin. Hiche hi Centenary kache a chu kan ti hi, i award in peu ahi kati le, Haokip veng te jong chu akipah uvin, kachate ho jong kipah soh kei uvin ahi. Chuchu ahile last visit ahitan ahi Maokot a kachena chu. Kakipah thouvin ahi. Tun, an point nina a chun, hitin kaga sei nom in ahi. Function jouse hi, houlimna ho jouse hi, a lesson umsah soh kei u hite. Ipi society uva hi iti ham ti, hiche hi point khat le ni kaga sei nom in ahi. Tuna hi Kaojam Khullen, Onkhlun pa, da kachom a jong chu, he u, nathi ni a kamitlhi along e tin, nei lahpeh in, kati a thucheng chu toh, da kachup tha ahi. Tuni hi, tun abana kasei nom chu ahile, chate, moute ho themcha khat jaona ding themkhat kaga sei tha nom in ahi. Tulai hin, law khat aum in. Khat chu government law, natural law, Pathen in leiset mihemte custom uva pat a ta mihemte a dinga natural law kiti in ahi, law of nature. Hiche chu ipi ham iti a le, achaten anu apa vui. Chapa tah pen, tin le achate ti mai ute, anu apa avui de. Chaten anu apan achate avui lou de. Chate joh in avui de hi. Ti e. Chuchu sappao a iti kisei ham ti le, law of nature. Pathen thilgon. Aimati a pat a generation, generation hung kiche toupi peh ahi. Tua hi 21st century a hi ipi ti tam ti le, chu law chu ahung kiletun tan ahi. Sopi u le naote, law iti hung kiletun am ti ahile, tulai khangin leiset hi aphat talou jeh in, chaten anu apa, anu apan chate avui tan ahi. Hichu tamtah i society uva soh tan ahi. Chu koiman idei lou u. Koima chan adei lou u ahi. Chapa tah pen anu apa vui ding, chaten avui ding ti ahi. Hijeh chun tuchungin chu platform a laiya tou ho, chate ho chunga kipa thu kan sei ding ahi. Ka u, ka u lele, napa phatecha in ahina ding dol tah in, nana lim bol uvin, Onkhlun lamkaina in phatecha in Kaojam Khullen chu nana vui tauvin ahi. Hoitah in lhanmol a, lhanmol cheh cheh lou la, umna ding a chun phatecha in nana hetup uvin ahi. Hijeh chun chate Lun, Hehem, tin le, chanute ho, nangho chunga tuni in Nanu, abang dinga apiu kahi in, abang dinga anu kahi in. Nanu Mangsi, Lunkholal nu, keiman, tuni a hi, nangho chunga kipa thu kahin sei ahi. Nu le pa, hoitah a jen kiti chu, tua hi Kuki society a um behseh talou ahi. Example khat hin peng kate. Nangho a hi, very rare case hi maithei ahi. Kasei khel lou ahile. Keiho in ipi kahin to diu ham, keiho khang. Seikholen pa ho loi, keiho loi hi. Ipi kahin to diu ham, Thangmang te ho loi, keiho group ho hi. Kisei thei lou ta chu. Ahung hung di hi a. Keiho hi, i manga um nalai hi. Lhani, tukum 2019 sung chu ahi. Anu apa, tulai a mo pha um behseh talou. Te langa jong, mo langa jong, chate chapate langa jong, chanute langa jong, ngailutna hi lhadai ahi tan ahi. Hijeh chun, khat kaga sei nom e. Bihar gam lang thu ahi. Anu chu, hat dam a dammo. Hat dam a dammo ahi. Ahile, achapa le, amonu chun, ajen, ajen, ajen hon ahile. Phat chu sotpi che ta. Dam mong mong talou. Ahile, amani jong chu genthei kisa val lou ahi tan ahi. Hijeh chun, anu chu. Apo hon in, nilhah lang jan. Adom hon in, pon in, atom hon in, vadunga. Aga lelha hon tan ahi, ti chu. News a jong hung ahin, koi tabang khat simdoh jong nam diu ahi. Corona i khat chu, COVID-19 um masang thu chu ahi. Hijeh chun, chu tabang chu i vetna ahile. Tulai, chate, moute, kiti ho jong hin koiman. Ate akhang jong, bei banga, ajen jong talou, ati jong le, moute jong chu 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 min koi tau tin. Chate ho, i cha eima sunga peng. Chapate, chanute ho, jeng in jong, anu apa hi. Dei banga, i gel banga koiman. Ajen talou ahi. Hijeh chun tunin, khangthah te ho jong atouvin, moute ho jong atouvin, nanu koiman. Kaga sei nom chu, inu ipa, phatecha. Adammo aveiset, athi tokah a phatecha a. Ijen uva, phatah a loupi tah a tu chunga ka u jam phe pangai, phatecha i vui diu ahi. Pap i kihol lou diu ahi, phatthei. Nu le pa te a kona, phatthei joh i kilamdoh diu ahi, ti chu kaga sei nom ahin. Ex-minister U Holkhomang. Ken he u kati ahin, adom bangin hepa, hepu. U Holkhomang, amonu le achapan. Achapa chu aneo ja lang chu. Atah lang, atah pen chu Delhi langa um. Amani chun kum ni aboipi hon. Seisetna kiti imacha umlou beh a ajen hon a phatah a kavui u ahi. Ti chu U Holkhomang, ex-MP, ama ajen dan thu chu tunia kathemcha khat kahin sei e, Onkhoyun te tabang a chu amani hoitah in abol hon. Ka u Jamkholen umlou nia, chong chu themcha khat lesson dinga kahin sei ahi. Tichun, i kilimbolna ho hi phatecha a, Kuki society a jong chepi diu ahi. Last but not the least, khat jong kaga sei nom ahi. Nu le achaten, anu apa hi, phatah a ajen ding khat hin sei kit ing kati. Hitin, tua hi, eiho Manipur hi CM, BJP government nei pou ahin, i CM pau jong khu apha thou e. Abang loi khat in ipi pa ma sei uva, ahivang ken kapachat chu um. Tu chungin jong COVID-19 a chun ahung dammo in, ken jong. Hitin kaga message kaga thot in. Hung damdoh in. Kuki kanam sung uva nute hon, Kuki Women Union ten kataopi uve, katin message kaga pe chu. Api apa koma, eiho le kilut theilou. Adammo laitah a chu. Kintah in hung damdoh in, sir, nadamdoh na dingin, kahin taopi uvin ahi, Kuki nute hon. Kati a Bible khat toh kaga pelut tha ahi. Aphatna ama khu phatthou a chu. Ahivanga mihem chu koi perfect um ding ham. Hoilai ham phat a seisetna khat jong chu um na ve ta. Abang ho loi in asei le, Kukite lungset poi ti loi. Ken vang aphanai tin kagel in. Hitin kaga khat kasei nom chu che. Pathen ngai uvin. Hita asei chu. Khatvei hi, tulai a ichepiu khat um chu. Advantage khat ilah got u chu Kukiten jong. Anu apa ahung teh a, asin hah phat le, old age home a, koi de ti khat hi um a chu, tulai tah a hi. Keiho Kuki Senior Citizen a kei jong member khat kahi a, old age home gong lah a chu kapan hi chu. Aphutdoh la ahi. Kuki Senior Citizen kiti ve ta organization min chu. Hiche a hi nam sung uva, achate, amouten ajen jou talou. Achapa tahpen in permission apeh ding. He nu, ahilou le he pa, nang home a um tan o, ati ding. Insunga achapa tahpen a kona vang permission kila ding chu. Chapa tahpen in aphal lou va le kikoi lou ding. Chapa tahpen in tekah kahe hem le, Onkholun ho tabang chun. He nu nang old age home a um tan o. Keihon nahung ve jiji nauvinge, ti ding. Permission nei a chu old age home a ikoi diu. Hiche chu ta hiche vannoi leiset khantou dungjuiya, hicheng chu aum tan ahi. Ahile, jani dung kum kichai ding kon chun, achapa le amounun, amanin tolop asan ahi. Ahivangin, anu le apa chu tolop chu ape hon tapon ahi. Achate ni a konin tolop athum le ape hon tapon, chule old age home a chu aga koi hon. Akoi hon in ahile, chua chun, complain CM koma complain ahung tan ahi. Ngai uvin minu mipa ho chate ho. Chua chu CM koma, hiche thu chu alhung in ahile, CM in, Sir Biren in, ama akou tan ahi, chapa chu. Akouvin ahung in. Naneo lai uva, lhako oi sunga nanun navop mo ahin, nagentheipi u ahin, nang pen lhah u, miling set nahi toh kha uva hi, nanun napan naboipi u ahi. Ibola tua ateh hon phat na, sin thei lou, nasin nom lou phat uva. Tejo umna old age home a nakoi hon ham, hithei lou ding ahi, atin, complain chu ache in, chua chu amounu le achapa chu akouvin, CM pan akihoupi in kin ta, old age home a kona chu nalahdoh hon ding. Tolop ho nasan hon jongle, ama khut a, ijat ham khat napeh hon ding, chuteng le, phatah a, ahinkho kichai toh kha aphatah a najen hon ding ahi, ati a. Government CM hina chu aman jong, chuchu aseikhum hon ahi. Mounu le chapa chu. Chuchu themcha khat kaga seinom ahi. Hiti ahi chun, eihon jong, Kuki society a, Pathen hou ihiuvin, lungset ngailutna dimsetna, houbunga, houin sunga ikihilna ho khu, ngailutna dimset, nu le pa phatah a jen ding. Moute hon, ateh akhang phatah a jen ding. Chapate hon, anu apa phatah a vet ding. Tolop sang hon jong, tolop ho chu anu apa vahna aphatecha man ding. Ti chu ahi. Hichun tuni in, ipi le, avelin, Onkholun, Hehem, chule chanute, Kengneisa ho. Nachung uva, nanu Mangsi keiman. Moute ho jouse Maokot a lut ho. Nemjahat, Hingneikim, chule keima, chule mou ho. Ho jouse thalheng in kipa thu kan sei uvin ahi, nachung uva. Damsel uvin lang, tun nanu aumna laiyin, nanu hi, che ka u hi iti chan um ding kihepon, napa nabolna tabang bang uva. Ama jong, lhase lou beh a um, ahinkho dam sunga hi, nalhaset sah lou diu, phatah a nanlim bol diu ahi, ti chu, Hehem te ucha ho, Lulun, nanu keiman tunia kavailhah nau ahi. Ka u umlou ni in kahung thei tapon, Hingneikim Thangchonnu hung thei tapon, Hahat jong hung thei tapon, tunia hi. Program jouse hung ki cancel a hilanga hung kivahlut ahi. Chule tu hi tulai hin hiche si COVID-19 jeh in, u le nao jong dei bangin akivil thei tapon. Insa inlhang jong adamlou ham atin, gachop lutna le ina ti ham jong kiti thei talou. Alut ding ho jong kiphalam, iga lutna ding te ho jong kot akam u, kilut thei lou. Hiche system khat chu phai langa khun aumin. U le nao idei banga kivil thei talou. Jan hi tung lhalui a chu, sopi ngaitah khat ahinkho kichai. Ahivanga, kache thei lou u chu la. Chu bang chu, ti chun, ka u vang chu le normal tah a Onkholun pa vang chu normal tah a phatecha hinkho kichai ahin, u le nao, haosapu lamkaina a, phatecha funeral service hoitah a nana bol u, avel in kakipah in ahi. Athi ni in keini ucha kivailhah hon ta hijongleng tuni in, ken jong, inam ponu khat kahin choi in, tunia, Onkholun nu in chuchu eisanpeh ding, chule Hingneikim, Nu Lunlhingneikim, Thangchonnu, ama jong Maokot te insunga lut ahi, aman jong pon khat ahin choiyin, tun Lhingneikim chu hung dingdoh intin, pon teni chu hin choi intin, chule Onkholun nu, kasopinu chu hung dingdoh intin, hiche laiya hi mipi masanga keiman pon chu kahin silpeh ding ahi. Phatecha, ka pon kahin sil jong hi phatah nan vet diu ahi. Okay, okay. Tunin. Dopi ta, microphone. Microphone chu dopi. Ka u chunga ka koi tabanga, ka u chunga ama ka silpeh tabanga hi tuna nangma kan silpeh ahi, Onkholun pa ka lhahna ahi, phatah a na kichin ding ahi. Okay, tile ngai neuvin in ven chu. Nang nam lou ni la vang, bet bet la Onkholun in ko la vang chap lu jan. Kipa um e, chan chu tan sei thil sei val ama le, kingaidam tau ke. Thanam ru jing ka chu sei ho chu. Atam jora ipi u inu Rose Mangsin tilkhouna, kipa thuseina, phattheibohna, tilkhouna tamtah ahin seitan. Achunga kipa thu seiyuvin, tuhin Reverend Tonglal Haokip, KBC Gambih number 9 in maicham lhanna le ankong taona eibolpeh uvin tin, tunai kin u achaina hidei tai. An nehna hi, hilanga hi an bol hon, an bol u ahin, hiche program kichai chai le hilanga khu hiche uva, an thusa ikilah ding u, eima hina thei thei neh diu ahi. Achaina chana pang ho, tuna ngailu a hunga, kin a hung jao ho jouse nachung cheh uva athah in, insung mi thalheng in kipa thu kahin seiyin, tun Pastor pa phat pe taute. Pathen henga program te ho jona ipi jing Pathen thangvahna nei utin, insung mite hon angaichat u Pathen in phattheiboh theina diuva maicham ahin luidoh ho lhanna taona khat nei ute, taute. Kakipah uve Pakai, vannoi kalen nau hi, ka indet u le ka inpiu ahilou jeh hin, leiset a dinga kholjin a bou hung peng kahiuvin, kakholjin nau phat kachai teng ule nangma koma hung kile kit dinga, nangman neithupeh u toh lhonin, phat achesa nikho ijat ham khat ana chetan, ka insung uva kapu kapau Pu Jamkholen in eina dalhahna chung uva hin, Pakai, insung mite hon ama toh ana kivailhahna te ho, ama natup adei te ho, kathi nikho teng le itobanga neibol diu ahi ti thupeh ana dalhah te ho, tuni nikhon jong dah achupna ahin, thelkapna ahin, chukit jongle Pakai, insung mite hon amaho adei angai te ho phatthei achan theina diuva le alung uva agel ho suhbulhit theina phat pha nangman, nikho pha nangman neimusah jiuvin, tuni hin sah le lhang gamla tah a kon hihen lang, nailam a kon hijongle, kihou mi jatpi kahung kikhom khom uvin, Pakai, tichun ama chunga hin achaina thusim te hon kasei uvin, ama jal in jong kakitilkhou thei, to thei nalai uvin ahile, hitobang phat pha nangman neimusah jal uvin kakipah uvin, Hallelujah tin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. O Pakai, tuni nikho hin insung mite hon alungtup u amolso theina diuva nangman phat pha napeh a, apu apau chunga Pakai, tah chu nangman akitepna te ho suhmolso a anei theina diuva nangman phat pha nangman neimusah u toh lhonin, tuni nikho hin atute hin achate hin, hiche kapu kapau, apu apau Pu Jamkholen kosana aneh khom achaina ding hi ahin gong uvin, hichea hin Pakai, mi hijat kahung kikhop khom u toh lhonin, inneite hon nangma angsunga phatthei achan theina diu le kapu kapau hinkho dama nangman phat kum sot tah nangman nahinsah jeh in, Pakai, ahung lhung ding phat le nikho a jong nangma phattheibohna achan jom jing uva, insung mite hon damna hinkho sotna nei jom jing theina diuvin, Pakai, maicham ho ahin luidoh uvin, hiche maicham jong hi gimnamtui in sang inlang, phatthei hin boh inlang, tuni nikho a adei angaichat te ho jouse nanga kona suhmolso le suhbulhitna aum jing theina dingin phatthei hin boh dingin katao u ahi. Pakai, akipana jal u le angailutnau jal a Pakai tunia ankong an luidoh diu hin, hiche ankong an semnau a hin Pakai meisel a tuisel a hung kisaboi te ho nangman phattheina bohna jal in, kisuhkhana le kitohkhana ima umlou hel in, ahung kikhom ngailut changte ho neh ding don ding in gongdoh uvin, hiche agondoh te ho hi mipite hon kan neh diu ahin, ane ding adon ding ho jouse a ding ahi. Tahsa a thahatna a patna, hitia jong oivana le thisan le phel a vo a patna, khonung teng le insung mite ho kingailutna, kilungsetna, kikhotona, punbe johna hitheina dingin, ankong te ho nangman phattheina eibohpeh diuvin katao u ahi. Pakai kakipah uve, phat pha nangman neimusah uva, phat te ho kapat uva patna, kitup keicha kachai thei uva, tua jong nangma angsunga maicham ho luidoh a, kaluidoh uva, an neh tui don te ho kisema, an neh tui don ho, kaneh diu kadon diu te ho nangman phattheina eibohpeh diu ngaichan, thangvah pumpum in athisan thengtah ilhatdoh u, ka Pakai u Jesu Christa min neisanpeh uvin. Amen. Tahsan chate kikhen ni teng chule, Khiso puldouna jouse bei tante. Leilung ngaina jouse chu van khopi ngaina jo hinte. Che masa gol ngai cheng lenna khopi, lhun kal ka ngalel e. Zion lapi ngaisa nikho le, mil tange ka leiset puldouna, bei tante puldouna. Tahsan chaten del jing u hite o. Lungdon kana puldou umlouna gam. Gol ngai cheng chenna khopi, ngalel in nitin ka galdo. Che masa gol ngai cheng lenna khopi, lhun kal ka ngalel e. Zion lapi ngaisa nikho le, mil tange ka leiset puldouna.